Juju patturu turu siji benne madan, aja gorong bekkun gaoli suk ago, te muiyo agong. Te mor ecche ei video battagan soja suji PCJSS-or sobapoti Sontu Babu ba Sontu Larmar uddicche, ar Dokkin Koreat theye amar jat beiunor, jat ma bonunor uddicche. Te bego age mui Sontu Babu idu, Sontu Larma idu mui je battagan hom, siyen olode dirgho somoy dhurinei, prai mas, 2 mas dhurinei, ei tor neta kormigune, tor mukhopatro Karuna Lonkar thagujje soho kisu Dokkin Koreat theye tor samsamigiri, samsami guriye manuj, Dokkin Koreat theye ama jat bei soho, sei loge ar onnanno dejot theye manuchchunore, manuchchun, jigun tui nije protidwondi baboj, jigun tui sotru baboj, ei sigunor ei henosta soho ebong sigunor poribar soho hinade tumi, tui tor adese, tor nirdese ekkere hinade ei henosta jorjorito goror. Te mui bala tor protidwondi, Suhas Chakma bala protidwondi ba birodhi pokko, ba Dokkin Koreat theye Ronel Babu tor protipokko ba protidwondi babi paroj. Kintu ei noi je ama family, ama poribarun hina hoide tor protipokko ba protidwondi. Te Dokkin Koreat jidukko hina hoide ma bon, bap bei lok agon, sadharon manuj, jigun tore sroddha goron, bhokti goron, jigun hina hoide tore support goron, jigun hina hoide no madi no bulle manuj agon. Te siguno tumi ikkunu hina hoide tui tor nirdese, tor neta kormigune hina hoide nanan opoprochar, mittachar, henosta, toccha tachillo, nilocche bakkune o hina hoide iye, henosta gotton, opoman gotton. Te dirghodin dhurinei iggo se Somrat Shahjahan name ekko Facebook ID loi tumi hina hoide ei manuchchunore, ama family gunore, Dokkin Koreat theye bap bei ma bonunore hina hoide tumi henosta guri ejor. Siyen ami ei PCJSS dokke ekko oitihasik biplobi songothon, ar hina hoide ei Sontu Babu todokke ekko oitihasik biplobi netattun ami siyen asa no guri. Iyen khubi dukkojonok. Te manjor protidwondi bipokko thei pare, kintu tar family, tar mok, po, posaba, sigon guro, sigun soman soman protidwondi ar soman soman sotruta oi no pare. Te mui hobar sange olode, mui judi hinade tor protidwondi sotru oi thange oi, tui more protihoto gor, mo biruddhe jato opoprochar, mittachar, ja kichu guribar moto tui guri paroj, kono osubide nei. Kintu ei noi je sot mo family-o dayi obak. Te Dokkin Koreat theye Ronel Babu hoyto tor protidwondi sotru oi pare, JSS-or sotru oi pare, Sontu Babur sotru oi pare, JSS neta kormigunor sotru oi pare, protidwondi oi pare, kintu tar mok po, sei loge Dokkin Koreat jidukko amar sojati jat bei agon, nireho niroporad manuj agon, madi buli no bacche jat bei ma bon agon, hintu siguno loge, ama loge, Ronel Babu loge henosta opodosto hina hoide obe opuribo, gora puribo, siyen rajnitik bishoy noi ebong rajnitik adorsho noi, ebong ami PCJSS-or, PCJSS kimba Sontu Babu ba Sontu Larmattun ami siyen boti asha no guri, khubi dukkojonok ekkan bishoy. Te ja hok, mui ikkunu Dokkin Koreat theye amar jat bei ma bonunor uddicche mui ekkan hoda hong. Bap lok bei lok, tomare onurot gorong, request gorong, tumi sei mittachar, opoprochar, henostar je nikke nana ajgubi se Facebook-i lega loi, prochar loi tumi hina hoide hodobombo, motichonno ar dore nei, laje nei no thakko. Joto lajeba, joto doreba, toto hina hoide sittun besi aro guribak. Tara hujiye najodon. Te mui tomare request gurim be, tumi sei sini no dore nei, tumi sini protihoto goro. Ei je jigun hina hoide tomar biruddhe soyong Dokkin Koreat theye kichu manuj, sei jigune hina hoide opoprochar, mittachar saladon, sigunor samsamigiri gurine jidukko manuj agon, sigunore togene bar goro. Se naksopul, taksopul, hina hoide ei pul, sei pul, sigunore bar goro. Ebong se Somrat Shahjahan, Tahajahan jigun agon, sigun bar goro, sigunor biruddhe tumi hina hoide awaj tulo, protihoto guribar chesta goro. Tumi, ami joto dorebong, toto lora hebong. Te tumi je ekku hi nang hoide dore nei, laje nei, hi nang hoide ago, ei siyen olode tarar shokti. Iyen olode amar dirghodinor Parbotto Chottogramor itihas. Ami joto duri ecchei, laje ecchei, hi nang hoide olor guri royei, toto amare sujug peyon. Toto amare hi nang hoide tara domon pidon nirjaton guri etton. Tomattun ekkana bujana usit te bap lok bei lok, ami hi nang hoide sasok gosti, Bangladesh sorkar, senabahini, settler Bangalittun jotota nirjatito nipirito, ami totota Parbotto ancholik doluno ugure nirjatito nipirito. Te amar ontoto ami jigun baire agi, joto bidesot agi, amattun awaj tulana dorkar, ei amar sochetonota briddhi gorana dorkar, ei onnayor biruddhe protibad gorana dorkar bili mui mone gorong. Te mui tomare ekkan hoda hom be, tumi ar olor guri no thakko, tumi ar sini loi dorinei lajenei no thakko, tumi jagi udo, tumi jokkene awaj tuliba, tara humki, damki, tara mittachar, opoprochar loi jokke hinare tumi no doreba, tumi jokke sini protihoto guribar chesta guriba, debade tara automatically hinare bondo oi jiyondoi. Jemon ami dirgho onek bosor dhurinei bektigoto bhabe mui, dirgho onek bosor dhurinei mui sei ei Parbotto Chottogramor ancholik dolunor humki, damki, hi nang hoide henosta, opoprochar, mamla, joto kichu mui hei ejongor, hintu mui sini loi hi nang hoide mokabela guri guri ejongor. Ta mui, mor hoda olode, ami joto loribong, toto dora hebong, joto no madine thebong, ami toto iyeni loi face guribong ba sikar gora hebong, henosta gora hebong. Te tumi ekkana sahos tulinei, no dorinei, no lajinei, tumi awaj tulo, iyenottun mukti pebong. Iyen olode hoda tomaidu request. Dhonnobad, juju, patturu turu, bekkune gom thakko.